саламатсыздар ма, біліп жүремін, жазылыңыз, лайк басыңыздар. Иә, лайк баспай кетіп қаласыздар, о обидно маған. Так, первый кредитный бюро деген бір, Яндекске, Гуглге жазасыздар, на плеймаркеттен де алып болады. 1КБ деп, 1КБ кредитный бюро басамыз. Бірінші сайтқа кіреміз, одан кейін мына жерге басамыз. Я кішкене отырып ол. Так, мына номерге звондауға болады, бір сұрақтарыңыз болса. Мынаған орысша, қазақша болса мынау, орысша болса осы. Так, әлеуметтік желілеріне сұрақ қоюға болады. Міне, Facebook, Instagram, VK, WhatsApp, Telegram және Play Market-тен де алуға болады. Приложениесін. Так, мына басамыз мына жерге. Одан кейін физическое лицо, подписка на unlimited. Ол дегеніміз, сіз кез келген уақытта кредитный историяңызды қарай аласыздар. 365 күнде бағасы қымбат емес десем де тілдің баратын 3500. Ол үшін карта любого банка, карточка керек, ЭЦП керек болады. Я, мне, внимательно, я. В общем, кредитная история, кейс керумах талалась, о. Оформить подписку басамыз. Так, мне баланс мен төлеу болады. На жерде комиссия бар. На жерде комиссия бар тоже. На жерде бір комиссия. С жестенге. На жерде 2-7. Так, мне онлайн. Басайк. Так, маған сұрақ қою керек өші мені. Некорректный дейді, номер жазатын жер жоқ бірақ. На әлеуметтік желілеріне қою қойды. Мынаны таңдай енді. Так, болды мені ағай өші. Карточкамен төлейсіздер.